Peb mus noog es cov noob xaum no na. Pab no yog pab uas tuaj sib tw seem cev es tau zeeg ib na. Peb mus noog seb lawv nyob qhov twg tuaj. Tus noob xaum, koj yog xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj los? Xeem Hmoob Vaj, npe hu cas na? Npauj Nyiag. Muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo los? 18 xyoo los? 18 xyoo es koj puas kawm ntawv los tsis kawm lawm na? Tsis kawm lawm los? Yog tsis kawm lawm no puas tau muaj tus hlub na? Los tab tom tuaj nrhiav los? Yog li no mas koj tus fev thiab tus npawg no xav thov koj muab tso hauv no seb muaj cov phooj ywg xav ua phooj ywg no koj hu rau koj. Tau mas, kuv tus fev sau tias Npauj Nyiag Vaj, ho kuv tus lev xov tooj yog 02054269417. Npauj Nyiag Vaj no nws sau ntawv dab tsi os? Ntawv Hmoob los? Puas nyab Vaj os? Tus phim pem thawj yog phim loj. Los, koj hnav lub tsho xim dab tsi? Xim dub los? Cov me phooj ywg na, yog nej xav tau ua nyab mas pab no yog pab uas tuaj tau zeeg ib na. Pab no na, es tsis nco qab noog es koj niam koj txiv hu cas? Kuv phob hu tias Lis Vam, kuv me hu tias Maij no. Los, nej nyob lub zog hu cas? Peb nyob Kheem Npau Kev, Muaj Huab Xais, Hauv Npav, Coom Cum. Los, ua tsaug na. Tus noob xaum no koj lub npe hu cas? Kuv hu Xob Mim no. Xob Mim no los? Koj muaj hnub nyoog pes tsawg lawm? 13 los? Koj niam koj txiv hu cas? Hu Lis Vam thiab hu Maij. Los, ib viv ncaus kiag ntag los? Plaub viv ncaus los? Zoo ib yam kiag li. Tus sab ntsam no ne? Hu Kab no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj thiab. Koj puas kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm los? Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau los? Yog tsis tau muaj tus hlub no es tij laug pab caum nrhiav tus hlub no puas zoo siab txais tos na? Tau los? Tsis nco qab noog es koj muaj a nyuv pes tsawg xyoo lawm? 19 los? Es koj puas muaj npawg thiab koj tus fev sau li cas? Los, hnav lub tsho xim dab tsi? Sau ntawv phaj xam los ntawv Thaib ntawv Hmoob os? Ntawv Hmoob los? Es koj niam koj txiv hu cas no? Los nyob lub zog dab tsi os? Roob Xyoob los? Cov me phooj ywg na, yeej cov nyob txawv teb chaws, nyob teb chaws xuam ntau mas cov nyob teb chaws Amelikas yom. Cov me ntxhais no tuaj sib xeem tau zeeg ib ntej, ib pliag saum toj no kuv yuav tso nej saib na. Yog leej twg xav tau ua nyab no mas hu rau cov npawg no na. Sau cov fev no na, zoo ua nyab kawg li na. Es ua tsaug na. Tus noob xaum, kuv xam phaj koj puas laib os? Laib los? Es koj yog xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Es koj hnub nyoog muaj tsawg xyoo los? 20 xyoo los? Es twb muaj tus hlub los tsis tau na? Tsis tau muaj los? Yog no tsis tau muaj no tij laug nrhiav tus hlub rau koj puas laib mas? Laib los? Es koj tus fev thiab koj tus npawg hu cas, sau li cas na? Hais ntxov lawm thiab no. Tus npawg twb tsis laib tab sis tus fev sau tias Khu Vaj. Cas no? Khu Vaj. Khu Vaj no los? Ntawv Hmoob los ntawv dab tsi os? Ntawv Hmoob los? Pos es koj daim duab xim rau xim dab tsi os? Koj li duab es hnav tsho xim dab tsi os? Xim xiav los? Es yog muaj cov phooj ywg es lawv ua phooj ywg koj no puas zoo siab txais tos lawv na? Txuas ntau mas peb cov kwv tij Hmoob cov teb chaws Amelikas xwb os. Yog hais tias lawv pom koj es lawv sau koj no, neb los ua tshoob no, thov neb caw kuv tuaj koom neb tshoov tshoob puas laib mas? Laib los? Yog laib no mas kuv thaij nej saib zoo na. Zoo ua nyab kawg kiag li qhov nej pom no na. Zoo no, leej twg xav tau ua nyab na, zoo kawg kiag li qhov no na. Ces ua tsaug na. Es kuv tsis nco qab noog koj, koj nyob lub zog twg os? Xa Nyab los? Ob tug phooj ywg no thiab kuv xam phaj neb os. Kuv noog xaus koj lub npe hu li cas os? Hu Maiv no, xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj thiab los? Es nyob qhov twg li os? Nyob Xa Nyab thiab los? Koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau los? Yog tsis tau no, tij laug nrhiav tus hlub rau koj no puas laib na? Es tuaj tuaj no, tuaj tuaj ntawm no nrhiav tsis tau laib los? Yog tij laug mam nrhiav rau koj, koj tus fev thiab tus npawb yog sau li cas koj hais rau hauv no. Tsis nco qab tus npawb tiam sis tus fev hu Paj Ntshiab no. Paj Ntshiab no los? Nyob Xa Nyab no nyob lub zog hu cas na? Los? Es koj niam koj txiv hu cas os? Los? Yog li no cov phooj ywg pom es lawv hu rau koj no koj puas zoo siab txais tos lawv na? Zoo los? Cov phooj ywg na, yog leej twg pom ces sau tus fev uas li uas tau hais ntawd na yom. Thaij nej saib zoo na. Zoo ua nyab li no na, qhov nej pom no zoo kawg na. Tsis loj tsis siab tab tom es txiv neej nyiam nyiam xwb na. Nej hu rau tus fev uas hais tas saum toj no na. Es ua tsaug na. Tus noob xaum a, nyob zoo, kuv xam phaj koj. Es koj lub npe hu li cas na? Hu Lis no los? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Koj nyob qhov twg li os? Los? Es puas tau muaj tus hlub na? Los? Yog li no, los? Yog no mas tij laug nrhiav tus txiv rau koj no puas laib? Laib los? Yog laib no mas thov koj tus fev thiab tus npawb rau hauv no puas tau? Los? Lis Hawj no xwb yom? Cov phooj ywg na, tus npawb, tus fev hu li ntawd, nej sau li ntawd, sau ntawv Nplog no na. Es puas nyab vaj os? Nyab vaj los? Es koj daim duab es koj tso koj daim duab los tso dab tsi? Los? Los, cov phooj ywg na, yog nej leej twg pom es xav tau ua nyab no ces hu rau tus fev nws hais saum toj no na. Zoo li no na, zoo ua nyab kawg thiab na. Nej saib mas, ntxim hlub tab tom tsis loj tsis siab tsis me, tab tom txiv neej nyiam nyiam xwb na. Li no na, es yog tias cov phooj ywg hu los rau koj no puas zoo siab txais tos lawv? Los, yog no, yog tias xuam ntau yog peb cov kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Amelikas los, yog tias lawv los es neb sib nyiam thiab neb sib ntshaw, neb los sib sau ua neej lawm no, thov kom neb caw kuv los tuaj koom neb tsoo tshoob puas tau? Tau los? Tau ces ua tsaug na.